nikho jouse aloupi kiphonna dinga eisempeh pau ahi. Hiche insunga dinga Pakai toh gasona, adeh a chenmun kitup tah a kasahdoh, neisahdoh sah u, thinsona kin mang thei dinga mi hijat jong damna neipeh uva, hiche insunga Pathen namin jal a, nangma min pan a neikhop khomsah jeh uvin kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Ding ahin, kabonchauvin nalhagao khat cheh in neisungdim soh kei uvin lang Pakai, namin jal lolhing tah a kakikhop khom nau kin gon hi kajo thei ngeina ding uvin, Lhagao Theng nangma kithopina ngaichan Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Ibon ding u tin, Pakai lhachapa Evangelist Thanglinsei in ibon khat hin bol in tin, ahin bol jou phat le ibon uva isung lhah diu, insung la program chomcha iche diu ahi. Amasapen in, hitobang phat phatah eimusah u Hatchungnung Pathen, thangvahna sangpen ipeuvin. Adeh in tunin, chulai insung mite ho, Pa Thanglal le insung mite ho, Pathen phattheibohna kidang tah achan te ho, inthah, boina tampi um jongle, kisuhkhahna thei, ahiloule kisuhmona bei hela, Pathen phattheina jal a, hitobang inthah nomtah, Pathen phattheina achan te ho, angailu cheng, mi hijat in kou khom uva, tunia inthah hung doh thei dinga i um tah jeh uvin avelin, Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Chuti lhon chun, Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. Pathen mina kot honna ina nei diu hintin, Matthew bung 7, chang 24, 25. Hijeh chun koi hijongle kathu hicheng hi ja a bol a chu, song chunga insa mi lungthim phatah toh kitekah ding ahi. Chuin go ahung jun, twi ahung suh in, hui ahung nungin, chuche in a chun achun ahi, ahin akhum song chunga kiphut ahi jeh in alhu tapon ahi. Pathen in athu phattheiboh peh uvin tin. Psalm number 127 chang 1 langa chu vetna le, insa a Pakai apan lou le, insa hon panna bei a sa u ahi. Khopi nga a Pakai apan lou le, khopi nga pa mohseh a jan hah khovah ahi, ti imu uvin. Talhon a chu tuni nikho in, hiche inthah hung thei a eikoi u Pathen phattheina chang insung mite ikipapi uvin, inthah lo thei ta dinga i um toh lhon in, Pathen mina hiche inthah ho kot honna ana nei u hite. Tuni date 11 January 2026 nikho in Pa Thanglal le insung mite ho Pathen phattheiboh achanna, keima Pakai lhacha Evangelist Thanglinsei in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hiche inkot thah honna kanei tan ahi. Hallelujah. Alut thei chan asunga lut u hitin, asunga program chomcha inei diu. Hintin. Bonchan hung lut u te, asung lang ale ne. I dol diu ahi, hung lut soh kei uvin. Chang tou thei hi. Pakai lhachapu. Pakai lhachapu kibut kah in, i program hi chomcha highlight hin bol inge. Tua hi, Pakai lhachapa in, an hon toh kilhon in, asei nom chan sei in tin, asei jou teng le, Pathen henga kipa thuseina taona, insung mite a dinga taona, Evangelist Ojapi, Chinkholam founder GMFDI hin nei in tin, hichu kichai teng le, katunu Chingjemhoi in Pakai vahchoila hin san tin, hichu kichai teng le, ka upa Thanglal apa in, kipa thu sei khat hin nei in tin, chujou teng le, khotol haosapu, Pu Onkholun, haosapu S Khonumlung aman phat hin mang in tin, chuche kichai kit teng le, kipa thuseina hi, inneipa chapa Thanglal in hin nei in tin, hiche kichai teng le, i kilhadon nau le chadonna dinga taona hi, Pastor Liangsei in ahin bol le, i program hi kichai ding ahi. Kipa umin, Evangelist nu in, Pathen henga hiche insung mite a dinga, in thah, i lhun toh lhona, vangphongpeh na, Pathen henga taona, i neipeh ding ahi. Hiche masang chun, Pathen thu mun khat kahin sim be nom kit in, chang khat chang ni Pathen thu a kipa thuseina na tilkhouna kanei nom in. Tuni nikho hi kipa thu seilou, tilou chu dang sei ding um deh poi, ahung ho jong kipa soh kei diu katahsan in. Adeh a, Pakai lenggam a, thutah a Pathen in eingansena nauva pan ilah khompiu, Pa Thanglal le insung mite ho, Pathen in akitepna thon ngailou ahi bangin amaho insung apui dan te ho jong tunin mittah a phatthei chan ho imu uvin. Chule kipah khom ding le taopeh dinga angailu toh khompi, haosa lang hihen lang khosung mi ho, chule toh khompi Pakai lhacha ho hin Doctor Pu jong ahungin, hitobang phat mun loupi tah ichan ho hi igel a le mantam lheh jengin, adeh in hiche insung mite hi ahung pha mama jeng uvin Pathen in amapui uve ti hi mittah in imu uvin, kidang jong kasah in, agang lheh jengin hitobang in lentah, nomtah tukah agangcha la hin lamdoh pau hi Pathen panglou hile mihing hatna jal a hichan gei hi tukah a kijou lou ding ahi ti chu akicheh in. Hijeh chun hichan gei lolhinna mihing a dinga poimo pen ipi dan a hihen kipana hijongle mihing a dinga poimo pen chu in, ichenna diu in hi ahin, in inei lou tengle ijakai hi aboi aboi thil ahin. Hijeh chun mi tampin angaichat in hi amaho jong Pathen phattheina jal a nomtah a hitobang in thah lo thei dinga um ho hi aloupi mama jengin. Chuti lhon chun kalungthim a kilang tah tohkhompi lhacha ahilou le, tampi pastor ho jong aumin, lai mun a deisahna ahung channa hin kalungthim a Pathen in eihoupina le hiche insung mite a kona kamudoh kalungthim tongkha mama Bible chang kahin simdoh nomin. Joshua bung 24, chang 14 toh 15 hi tunin chulai insunga kahin sim ging nom e. Hiche hi Pathen lhacha, Pathen mipa, Pathen seijui Joshua in Pathen ngansena achan a, Israel phung ho akhop ma, phung upa ho le Israel sunga thunei vaihom ho akhop ma, Pakai in ahin pui galkai uva, achung uva na loupi tah atoh ho, Pathen dihtah ahi dan, Pathen in ahin pui hoi dan te ho sulang ding le athah a kikhol pha ding le milim hou ho le Pathen hou dan ho, chondan jat chom chom atheng lou ahin jui ho a kona kisutheng dinga, adeh a, amasapen a ama le insung mite Pakai a kipehlhahna le Pakai lhacha Pathen kin jeng bol dinga ama le insung mite akigot dan ho le amite Pathen mina chouna iti ding ham, challenge abol a, insunga kigotna neipa hi tuni in kalungthim a nasatah in athah beh in ahung kilang in ahile, hiche insung mite kigot dan jong hi kavetna le loupi kasah in. Tunia hilai mun ahung lhun pau hi igel a le langkhat a kipa um tah ahin, langkhat a igel a le athusim hi lunghal jong, ahilou le lhaset set jong um tah thusim ahi bou. Ahi chu ipi jeh ham tile, Pakai kin jenga kimanchah ding lunggul anei tah jeh uva chu, amaho jong akigotna bang uva Pathen in lamkot ahon a, chulai mun a ahin puilut u ahi ti hi tunin kaseidoh nom in. Chutoh lhon a chu Pathen in phattheiboh a gangchal a, anom jo le, alen jo le, dat jo a hi Pathen in abulphu ahi ti hi imu chen u ikipapi uvin. Hiche insunga kona hi amahon jong Pathen in hichan a hi ahin pui galkai uva, hichan a hi ahin tun uva, angaichat ho poimo pen, in mun ho, in te ho, lamdoh a aumna chung uva hin, maban a hiche sanga hat jo a Pakai a dinga pan ahin lah diu hi itaonau le ikinepnau hin tin. Chang 14 le 15, hijeh chun tun Pakai hi ging un lang gunchu tah le kitah tah in ama kin jeng bol uvin. Luipi gal gamsung le Egypt gam a napu napa teuvin ana hou pathen chom chom lim kisemthu ho chu paidoh soh hel uvin. Pakai kin jeng bou bol jo uvin. Namit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu ham? Tunin kilhen jeng un. Luipi gal a napu hou, napa hou, nahou u pathen lim semthu ho nahou diu ham? Nachennau gamsunga Amor mite pathen lim semthu ho joh nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi ati. Pathen in athu phattheiboh peh uvin tin, adeh in hiche insung mite a dinga ikipanau le itilkhounau nom ahi. Pakai kin jeng gamsunga ahilou le tuchan Pathen in hounauva ivetna hile thil tampi muchen thei ahin, i Pathen houdan ho jong kisuhdih ding, ahilou le anaran khat na, akilom bep seu khat na, adan ham khat na, Pathen in ahou pau hi Pathen in adei tapon, sunggil a, lhagao a, thutah le lhagao a amatah nungjui ding le kisemthah ding le inam pumpiu jong eikou uvin. Hiche toh lhon a chulai insung mite hi Pakai kouna o ja a tunia kigottohna nei ahi ti hi imit tah uvin imu uvin, kitilkhounan jong keima tah jeng jong kanei na hile. Chutoh lhon a chu chulai Bible chang adeh in hiche insunga ding Pathen in phattheiboh in tin, maban a hi Pathen a dinga, Pathen le ngam a dinga akigotnau le pan alahna ban uva hiche sanga pan la jing thei dingin Pathen in insung louma, tahsa lam, inchen khosa henlang, abol atoh ho, kum thah hita lhon in, chate chung henlang, ahilou le insung pumpi a Pathen in aphattheina hin lonlut sah jing hen ti chu vang i thumpi nau hin tin, kan sei nom hin tin. Athabeh a, thanom tah a, hiche sanga thu joh a Pakai nungjui dingin hiche insung mite Pathen phattheibohna chang puma pan la dingin i tem uvin, Pathen in insung mapui in tin phattheiboh jing tahen ti chu achaina kan sei nom hin tin, ka phat chaina dingin, jou le hung vel din lou dingin, kipana jan kihon jong ka din pat pat in na. Kipapi le jeh iman jong pan akila jou poi, adeh in evangelist nu le kei hi jachat um leu hin. Gamla behseh nai le, ina sa sung uva hi, khatvei chang khat a va man kha lou na. Ahin, kidang tah hi chi record khat ahin. Ka tot ji uvin. Ticket kahna ding bhara ka nei lou jeh a, ka ga lhun jou lou hi ka ti. I lhang in khatvei i thenso ni uva, akijot pa chu ahi jing in. Ka lungthim ka gal ma kei che cha chun ka ga chom lut man in. Ai chi chu ka ngan si ahi jing in na. Jong le lunggil in ngailutna le taona vang kan jui jing uvin. Tunia Pathen phatthei i chan ma Pathen mapuina jal a. Gel sanga nom jo, hitabang in na lamdoh ho hi. Lunggil tah in keima mimal hin na kan kipapi e. Nangho jal in Pathen ka thangvah in. In neinu le in neipa hung dingdoh in tin. Mavana jong Pathen phatthei chan jing na diuvin. Pon khat hin iving ka ti uvin. Pon bai. Kingailut vetsahna le kipapina jal a na. Chu chu bol thei kham kham kan bol u hin tin. Pathen in phattheina boh jing tauhen. Ka kipah e, kei phat chan chu hin tin. Pathen phatchan u. Tin na. Taona aman nei ding ahi. Mipi ho jouse sun pha. Mama hung lou mo? Hung lou na. Keiho hi iti ham ipi ham ti chu taona mangthang neocha kan sei nom in na, tunia kisei lou le, kikhoh khom a, tao khom a, tou khom ti hi phat lam poi. Ka neo lai uva hi ka pa ten hi pao sei cheh cheh hin keiho hi ka na kijol uvin na. Hilou ham he pa, Bungjao le Monglham, kom khat in i khen uva ka na chen u ahi. Chuvang ka pa teni hin kithopi ahin ti chu ka neo lai a ka het lou ahi. Ka hung galjam cheh uvin ahile, keipa hi akiu mong mong an dal pen kichen a hung jamdoh in ahal uva hi. Ka pa te loi lang na sum ta chu ka kikhen u. Lamka sung hi ka pa in an dal pen kiva sen ra jong bu lou Lamka sung hi ka pa in an jut lou ahi. Chuchun ka pa te Sangaikot langa ana um uve. Ama hi ana ching jat in, sum le pai ana nei jat in. Sangaikot lang in le lou ana kilem in, in chen nom tah ana cheng in. Naote ho jong service ana bolsah in. Keipa chu akivam chu chuti umdan ahitai. Tuchan in kiuvin akium in. Hiche keiho insung kahung kihet dan u hihen lang. Hiche jou a kum sotpi jou a kahung kihet dan u chu iti tam itile. Ipa Thangsei chapa hi, an kap tauvin jail a hung lut tai pai. Sajiwa jail a hin counseling bol dingin ihung pui uvin. Bang ong kah chomkhat kimuto sung a chun kanao chu counseling kaga bol in. Kathei toh min kache thei sunsun tin jail sung a chun nao hi kaga kimupi. Hiche jou a hin anaopa hi ahung boi kit tan, jan khat chu in ahal got in. Ajan mama in hung pudoh kit uvin, tua che nao Zalenphai khu kadal lut uvin. Kei mu phat chun heu lam, heu lam atin nao chu. Kan taopin, kan houpin, kan kipuidoh kit in, kei te chun chomkhat chu kakivop man in. Aban chu akiki khat lou jeh chun itiham akihe tapon. Hiche jouvin chena Mamang hi ahung thah lut kit tan. O, mi ahung e, in sa anga ding e, insung langa kal uve, ipui mang diu ahitai tin. Anap a chu le, akiche as. Igel le na, sase da ta tai boipi ho mama ho e Thanglal naopa e. Kan boipi uvin chan kan man tauvin ahile. Moreh langa ipi ju kiti tam. Aju min kho ngai a ngai khat chu. Ha? Hilou, hilou. Tulu kiti tam. Daiblo, Daiblo kiti tam. Na. Daiblo, Daiblo ati ve. Don ngai hon bo he. Daiblo ati ho. hi kadonsah a, chua chu thua kabol a mai katha got e. Kaji dinga nop lou le katha thotho te ati. Chuchun kan man hung kiphong tan ahile. Chuchun Phalou Thanglal ho jong hin keiho chu tua eitahsan lou a neidem tabang bang a eidem u hin, ina mu pei lou. Ipi ham, hoi mi kaya, ama KBC chu hi pou a, KCC pou a dang chu imacha gel lou lai tan. Kapohnat kei chu, anao dam vang a chu hole ti behseh hon lou. Ken chuti hi ti Pathen hou hi ja lut thup mo lou le kata, kanui ja kei chu. Na. Hiti khat chun kalung hin kagel vang chun nao chu sotpi kan umpi tan, ahung dam tan, adamsel in gamdang a sum lon ache tan. Ache jou jou hin apa neo pa, Paovul ati pau hi ahung thah lut kit tan. Amang chu atoka sut ji, ahung kal ve, ahung kal ve, asam jang a jun ni lhum lhum kom ning kit ta lam ji na. Touna chung khat a kalupsah u, lupna noi langa apple kikoi ho chu, pon kikhu lhu ji a, avel a, nata kachate lam chan a tho ji na. Hepa, phaten touna neta ngo tiu le, ibon uva thil aneh mo, sanga aneh mo, ati. Tu khan asei khu dai le ma kaman dan u. Ama tabang jong dimset hi chu. Amo le amo chu kei hoi thil aneh mo, sanga aneh mo, ive kiti chu. Ajeh chu, ikihet til uva pat na kahin hou le kahin nei Jesu chu tuni chan a kanei chu ahi. Insung mi tampi in. Ipi ham nalunggel u deilou, kampau jat chom chom. Chule Pathen natoh langa hin, apa neo D Mangboi hi, councillor dingin, ahile camp director dingin, kakihapui mama jengin Pastor Seiboi toh kache lou kah ama toh kachen kakitho in. Tuchung gal hung um a Pathen lhagao ivil a hin kakikhel uvin. Lhagao Thangsei ho jong akimu kha tapon, amani jong phatseh le hung lhailut lhon. Lhagao thu a insung khat banga ana cheng jing insung chu kahi. Pathen eivil uva pat chun keiho chu thilha dan in agel tauvin. Anat lai uva damsah pau, angol lai uva damsah pau. Jail muna counseling gabol nu ho chu tuna thilha agel u ahitai. Hiche vang kagel le kapuna ahi na. Tunin kilom tah pate khat chang kakoma kholai leng jong hung pon. Kachapa damin, kanaopa damin, apeng tah kaiti le ti jong khat chang pon. Hijong le chu ka feel deh poi, Pathen natohna chu ana ho seh seh e bon niseh a ta jong in dimset na hung kidalha ahi. Tuang Phailin EC a bank manager pa chapa kampin. Adem dem uvin kalunghangin, iti dan a min taona imanpeh a, ama katahsan le ahou chu tia leng hidam, Jesu mina tao kum kati. Jani jong chu kakinel uve ati. Hiche chu seilou a mang ahitai. Kei chun lhagao dihlou khat katahsan a lhagao dihlou, thaneina khat a natong kana hitai. Ngailutna inei u, inei u Nazareth Jesu chu tuni chan a eipui pau. Hiche hi hethem leu hen tuna, ikingailutna i Pathen natohna hi sang cheh ahi. Hilai inchen, inmun ho, heo lang khu ichapang tamte kin inmun aneo ve ati honin. Ahile, iti kin hui lang aite, haosapu koma neiseipeh ati. Haosapu koma, navet ding ahoi laitah, anom laitah khat, napeh ding ahi. Mi upa ahin, u le nao jong ahouin, ama hi, chala ning jong hilou da laitah ahi tia kati. Kachu chu hoiya kilou na, inmun full gam tai nang khol lou na. Hilam nang demand nabol le la atina, haosapi le haosapu. Amani jong taona man hon a Pathen koma lhan hon a lai alhanpi. Haosapi le haosapu. Koimacha kachan jou lou ahi, biang sung mi jong. Biang haosa, officer tampi jong hung kana chan jou lou. Ama dinga lai hi. Ajeh chu Thanglal mi hina hi, tuchan hi kahin hetna pat a mai mi kitah, mi gunchu, mi fel, jou bol lou. Asakha uva min cheng khat, kamaicham ding 100 ahin thot jongle, son liuva, kilhep liuva kahin polut jing. Hapta masa langa, khu langa maicham ahin thot ati jing. Khat in 500 kahe ji chu, kam tong kapathip min hoi tah ama hi na. Kithopi thei ahi kahe hon in kei le evangelist pun jong. Kangaina mong mong hon in chule, ama chung chilun an neipi pha pha hi kapachat. Tulai sepai ji ho chu mi lipstick le kajal a boi hi. Ama hi achate vetup chan in achate jong seiset ding lou kitup chat chat. Ching kip that that nu na, minu mantam ahi dan hi. Thanglal koma jong vang pha ne. Pha pha ne kimi jong vang pha ne kati na jong chu hap da tong ta. Na kisei phat phat na nang na hoi mo to na mit mo to mi upa nei nalai. Katin kasei jin. Kam jong kam tam lou, mi jong dem lou. Aji acha lou, hana jong bol lou. Van jong second hand cheng 10 man to a kivan tup chit chit na. Kathei da ji chu van hi man lhom thei behseh ja bang la kape ji le akap ji. He o ati ji ne. Kei dinga hoi lou kati kei ji kong kei anei dan dan na chu. Achu kahet chu achanchin chu kamu chu. Bazar ni chong second hand keng ko 50 man to hu vian tin. Na jipa sepai hi jai pi mo nang kati ji na. Ahi chu mi u nu ahi a dinmun a kihe chu, hiti lou in chen a sim doh lou. Kitah kasa, ima jouse hi, insung miten jong, mou mantam inei u tuna thah igel doh diu. Ama koma jong kahoulim man pon ama, iti ham kha kam tam jong hilou ta, kihoulim lou thei jong ahipon na. Ama jal hi kati chu tuna hi. Ama jal hi mi ngailut lungset a channa hon jong. Aloipa khat toh kiphun lou tang alhatna akitup chan a. Pathen ajah banga um jing. Ahilou le lipstick kajal jong boipi lou. Mi a jong atui boipi lou. An kam lam khat amu na kipah tah a pua ahon a chate anehsah na. Pha pha le amantam mong mong tuna Thanglal dinga Lallukhuh asona sona ti jong kan seidoh nom in na. Ate pu, keiho kapa te ho hi seilou a mang ka. Kei pa kiti ho kanu ho. Chua kapa ho, naha ko ha na atan lin lin jo mo na phai ti. Atan pe thim ding. Ato hung bo thim ding chua tu pe an mana le akal la ham ra ra ha wa chu mo pha mo vai ti ve mo na. Hilang pang he he. Chang a phu jong le ngal lou hi la phut ho cha ha ne ti ve na. Hicho chu tulai khang a um lou ve ta ni atan neo gam ve ta. Ya chu nu le pa te asin asin ha ding na. Hijongle, mi vangpha chungnung nahi ve kati hi na. Hitabang mo pha inei uva, sopi pha inei a, u te nao te. Ama em khat tile inchen jong semdoh lou ding, anaote jong che jang jong alha ding, khuti lou ahi na. Thanglal te nupa hi amantam mong mong ati jong chu kan phondoh chu loi le pai, akivoppi chu su luma la lo de de kiseisah la tam mong mong de chu. Apa ta le i jong ne thei lou a seilou. Kei hi mi pachat thei jong kahi pon ama ana. Achung hana kakipah ne khat ichang insung mai chan chan kasei kapon. Taona mang di kahi vang chu hung kihet dan u le. Tuni chan a in tohkhom dan u le. Insung khat a hung che dan u le. Thil kamu pa chu seilou thei a kakigel jeh a chu kasei mai mai ahin. Seikhel seima kingaidam utin. Kavangphan chin sunga dinga taona man jong kachangin. Chule ngailut umtah pate ho jong kamun kalung alhen kakipah in. Cha heu jong khu jinu dammo laiya. Na heu. Hilai mun a pui jou a hospital mun a phai langa ka dalpi ahile kilom na. Kan vet le kan he song song. Pathen lhagao in na kan khom sa, ana tong khom sa ngal hi vin. Pathen vil na hung um phat in i kikhen gam ta vin. Nahon jong nei ne thi mu min la. Kei jong kan ngai mama vin. Nikho hung che chen tin Pathen in vai in hom in tin. Chang tah le chang se chung kilhep khen nan tin. Hiche ni teng chule i mu chet teng u le kingailut nau chu sanga khoh chet nalai ding ahi. Teng chu kan seidoh nom in na. Hepi jong alungmon di dan dan. Ama di tah tah gel na hai mo hila kipei hon ahi. Hiche in thah a hepi achen mana, non tah a na ne a alup ding atin. Ka gel jin. Henu Thanglal te pa. Hiche hepi hi chu ama hi. Ta henu le ne hin asina, henu jong hi mi mantam tah. Thanglal teni ama um dan a genthei hon di dan dan hi. A online tamjo henu hin ahuhpi kit hon. Taona mun a hung jong ama ta i vetkolpi. Hepi hon ngah that nalai. Hiche ho jouse Pathen jal ahi na, tunin ken Pathen koma kipa thu kasei. Loupi pen, hallelujah. Na min kathangvah e Hepa. Insung mite toh, kaneo a pat a insung khat a hung cheng khom hung khosa kahi. Genthei hahsatna kani in kana kiheto jing uvin. Kana kitho jing uvin, nangin jong insung mite a dingin, in le lou mun kitup neilou hijongle bongbuh tah a kachen vangin. Insung mite jan khat a kahung chen khom in nana kan tong khom uvin. Tunin Pakai in lum nom tah nan sahdoh sah a. Na phattheibohna insunga katao thei jeh in nang kathangvah e. Ijakai Jesu nang bei in um thei poi. Hallelujah. Hiche mun jong nangin nagonpeh ahi. Haosate lungthim sunga thu nasei a, phatthei naboh ahi. Asahdohna ding mistri a nang sum le pai ijakai jong nanga kon ahi Pa nang. Amen. Tibukim in damna peuvin nang chelai mun a kapi jong dam a lholut thei ta jeh in nang kathangvah e. Hiche insung nangma kihouna le gilkel dangchah te neh le chah kihouna le lhagao mang tampi kimatna le na loupi kiphonna hijing hen tin katao e. Thagum le thakang le chol le nangan semlou in lum nangma hung ngahna dinga napeh in hi. Insung mi kikim a nagam lhung tea anga dan u kibang tah a lhagao malsomna napeh ding katao e. Kipa thu kasei uvin nakhut na kalhan uvin ahung khom chang jong lunggil a phatthei kanboh uve. Hiche sanga phatthei naboh jeh a Satan natoh le gilou lungthim se eng se buri na jalbol am le Jesu min in kanoh. Amen. Kachutphah nau nagam hihen lang, na loupina hihen lang, nangma loupina kiphon jing na hijo hen tin. Thangvah in nakhut nalhan in napanpina ngai in. Kabonchau thakhel in kipa thu in sein hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tao. uvin. Amen. Evangelist Thanglinsei hin ilhendohna nei in, chule Evangelist nu in tilkhouna tamtah ahin sei le, kalunga kilang lou thil tamtah ahung kilang in, kakipah lheh jengin, Pathen kathangvah nalom e. Keiho insung hi chomkhat a sei leng, kanu hi kum 110 ahi ti. Kapa hin 1987 a eina dalhah u ahin, kapa dalhah jou vang hi sotah a dam kit ahin. Chule Thanglal sopi ho hi, ama noi chan a pa Letkhai hi Kangpokpi a um in, aneipi police ahin na. Chule abana Ngangam, Lungngam ahin, aneipi Boicham ahin, Mangoulun ahin, Themsi ahin. Chule, ajinei lou lai Paoginmang, hichea hoipi nasei, ana kijen adampa chu ahin, ama chu jinei lou lai, dong sei jinei. Insung mite, chate ho hi, mi gup mi service neocha cha jongle sepai thum amu uvin. Kamongnu pumin li amu uvin. Hichu ahin, chule, kei jong Pathen lungset in oja khat kahin, kaneipi jong khu peon khat ahin. Ka insung in Pathen phattheiboh, leilama phatthei kachanna neokhat jong kalah pon in tin. Chule, kanu le kapa achilhah te ho hin, kabonchauvin kamou te ho hin jong Pathen lhagao o kajah u hin loupi kasah tai. Amen. Hallelujah. Leiset a kapen lou hi. Amen. Pathen in eisem lou hi loupi kasa behseh. Amen. Imphal ka um a pat in New Lamlen KBC Centre Church a khun 15 years toh hi church leader a kahung pan ahin. Ahin, lhagao gotpa hi kana mandoh in. Hichun ka insung mi, ka family, kei chu theologian kahi lou jeh in, ka family hi lhagao langa balance kana nei chu. Kana nei, Stephen Touthang hi kasumil thei lou, khat ama kona hung kivah kahi. Kanei hi, in Lamka langa hi, Lalboi le Phalneo le u le nao te ho chu ama Pathen thu seipeh pen kati le amani jong hi akibilam lhon lhon in. Ahile, hichea kon chun, hilai a Pathen o ministry, hilai OAP ministry hichea hin ahung kiphut lut lhon tan a, kakipah dan, kaburden pa chu hichea fulfill ahi. Hallelujah. Kakipah lheh jeng in ahi. Ti chu hin tin, seilang sot tah kasei ding ahin, hijongle, ni phat, katunu, Chin Yam hon, Pakai vahchoi la hung san tin. Pu, o. Henge tun, ka upa, ka u hi Pausei hin, OAP apa toh jol khat ahin. Keiho lang hi, OAP jong hi, Saichangpong jang lang, chule, Nek Robert jong khu keiho lang khu tang kot hi chu. Doctor Hegile la Sangaikot kachenna uva mi kit le. Evangelist Thanglensei, ama jong, thinglhang lang khat hi kit in. Tu chunga Pathen loupina mi mo Pathen aman ho hi, Lawai lang ahung kon in kahi. Chang hi loupi tah il, kamo sei lou, lou thil. Ka u ho le ong. Ajam tah, Christian ni hin, toham pa jouse ni hin, kei hi houlim bol thei lou kahi ti hi nei het. Kapa jong houlim thei lou, kei jong houlim thei lou. Kei la, kei nu pangai na hi, kamonu la chapa hi, evangelist a dap. Kei nu pa, houlim thei mo mo, kabol thei behseh pon. Hijongle tunai kipa nia la, chang chang ni sei ding kati hin, kipah behseh Pathen in. Ataona ho sang kati hi, tuni jong abel kan phu bol kit in, Haosapu a ding jong kahet u lai, tua chu kachapa a, Haosapu i chang katin la, i chu katin. Haosapu in, ichat phat uva, kachapa ngailu, kamonu ngailu, kei jong ngailu, kaji jong ngailu, kachate jong ngailu nati kalan. Haosapu chunga, abel in, chunga kipa thu sangtah kahin pe. Haosapu jong Pathen bou tin. Abul thu hi sei ding tamtah kanei a, thusei jing thei lou hi, aboi. Bul a kanu hi, kanu jal a hi Lamka kau che ahi. Sanga kon lama kam nom poi, ai than la, lam kam nom poi na la, i thi sa te te na tin la. Ka bo ya ma na e. Kha sak mo puma ji bo la kong tin la. Tu ti rin ka nu na si ki chu, sai mo lo ki vui nin ka la the poi. An ti ke ta. Ka gel la, ka mu mai mo ja ke. Ai la, ka chapa ka mu ni ba in sa lo te ke hin. Ayo khan in sul khan dam ti hi ka tia na pen ta hin na. Sa bang khan kum khan ti hi ka ti chan pen. Ai la, a bel la, bel la, kong kiu khan chun ka gel la. Tua no chen na hin. Jum na no na ni jum na hin. Kipa na no ni kipa na hin. Bol han ta na ni thu ta ta ka ti la. Lan bol do ni. Hapta ni, hapta thum dan na ka hin. Pathen koma ka tao tao jeng e. Amen. Pen pen yo khan la Pathen jumna, ka chapa jum la kei jum ka hin, ka monu jum la kei jum ka hin. Ti hi, Pathen koma ka tao tao jeng e. I lungset ni ngailu ding, i ti hi lung la. Lungset la pan jong, ka jum nang jong se amani. I huhpi un, tuna hi, amani jal a hi, jumlou ka jen, amani chunga, kipa thu sangtah kan phong kit nahi. Ka kou thu chu un, Satan. Pi tin le u lang i tun ti hin, sulanga, keima hin ala bol thei ni ka nei lou. Ahivang chu ka lungthim a hi, mo chan ni ka vai. Chalpa hi, lai a ding a hi, ka lungthim a chu, kigotna ka thim nei chu, seidoh lou a. Ki seidoh la pha poi te, ka kigotna ka nei le. Tu nga le bel thum ding te ai ta. Au mo thi kit le. Kei jong chu pai ta lou. Ipi ti tong ti hi, chi hi ka lunggim na pen ta, ai ti jeng um e, ai la. Tu an. Ka monu la ka chapa hi la, ka te poi, ka pa hi, ka pa hi ti chu a hen de. Mi hi kipa la, kipa mai su kihai lou hi. Lunggim na na su kihai lou hi. Tunia ka nu hi, ayo chun, ka nu ja, na tepi, ina awai ho na chi dom, ti chu ka kihon la. Ana ka nu chu dom nu, ho ka sa ken, he nu a he. Keiho, keima ka inlut in te ka chi jong nang nong tham ka tin la. I chi le chi so kei ding, i um le um so kei ding. Ai la jong kei, thil ka sa jong. Ayo phat le, gari kan sol ding. Ka tu te nang pu le, ka tia, ka da da a. Tu te ka pu sa kei. Ang na chu, lai ne tin ding hin, va ne ge ding hin. Na vang phat le sa, tu vang in thil, thil num ta pun ta ka tu da vang, anu jin. Ka nu ka kipasah pau hi na. Keiho dinga lenpen tah hi. Tehse thi kona, a thisen kha ding pa chu, i gel le. Ana nom mo hi. Ken, ku pa na chu, ka nu pa sa kei tehse ang ka gel pon. A hat lai pa ka kingaito na lai. A thupi pen tah i nu bia chu. Tehse gi ti thei lou. Ka nei piang te yang le, tehse ka ti thei lou. Tehse kinin lai, a ban ai thei lou. Chulai muna, ka chanu hin, ka chapa hin, Evangelist teni hin. Chule, adang dang ho, insa hon na. Insa jo ba ma, tuna i lut thei jin, i chin sunga, Pen lou jouse, keihon nangho kithopi nung le, nangho chunga thilpha kabol diu nom pon, Pathen chung cheh uva Pathen abol ti chu, vompi na kan sin tin ming hin a, seikhel jong lou le, Pathen min kingaidam te keima spa chan chu tate kipah e. Sim jou, sei jou hoi ahipoi. Jamtah U Onkholun, Khotol Sapu, ama houlim dingin kahin kou e. Hiche tuni nikho hi, inneinu le inneipa in chomcha khat na sah jou hon hi kidang ahi. In mun hi ahin choh a pat na hi, asah ding hi ahisah pat na aman jong policy le plan ho hi akona jingkah nilhah hi, aboipi ahin, afel mama jengin, Pathen in akithopi ahi ti chu ken jong kamu in, jingkah nilhah natong ho jong afel mama uvin, akisuhset set min hitin abol uvin ahile. Hiche lai in mun hi khosunga dinga in mun dung 100 kiti hi kanei lou ahitai. Ti hung ti lele ham, ama hi at kan ji jong umlou. Achom a kajoh doh thei jong hitalou ahi jeh chu. Asao a kati chan jeng. Hiche ba evangelist nu in, hita chu kin ta napeh ding ahi, ati. Ama le aban hi aloipa khat achang kit in, amani in mun hi khosunga dinga feet 100 nei in mun ahi hon jengin. Hiche chu avangphat hon ahin, amasa hon chang louva amani achan hi kidang ahin na. Pathen in mi upa jong ahin in mun lin angai e tin athum nu. Helam evangelist nu ta chu sei. Kate tu le leo le ba, hita chu hung leng lou a chu. Pathen in alungset dan chu na. Chuban le ama hi GMFDI tu thuphon kiu hilouvin. Hiche GMFDI ministry a hi alim amel a hung kila kipat na hi. Tulai a pan banga chun apang jing e ama. An hon na, tiu kim lou a hung kikhop sei le ama hi an hon na lamkai. Kitup sel a pang ahi. Kidang, mi kidang ahi. Ipi jeh ham tia ahile chun, aman Pathen ana nei ji ahi. Amen. Hitia chu ministry in ngailutna dihtah a na atohna mun a chu ama ngailutna dihtah a chu, aso a tah chu kalsong e ti chu imu uvin na. Kipa um mama jeng in, Pathen in phatthei ahop lai a jong chu langpan hi chu helam hi. Thanglal chu itile phatthei chang ding ham, abu tham ta cha ahoi lele, akai lele. Thuphon in ama chu natoh khomsa ahi, achom a pi angai, ati pi kit ta. Hichu ivet na hile amaho ahung kithon ho hi sot na hitan, hitia chu amani kalson ni jouse a jong chu ama chu thapang, tha apang ahi jeh chun, ngailutna dihtah ahi jeh chun, Pathen in jong ahetpi ahi ama hi. Ministry sunga natong ho lah a chu, Evangelist teni le an neipa toh Thanglal hi Pathen ahetna kibang ahi. Hichu a proof na dinga chu, hiche an sei jou a proof na dinga chu, pumpi min India government bon kicha. Aman akeng toh a lho a hal pou le akeng mul cha jong mei hu nam lou. Hiche level sa chu kompi na hetna ding tia chu ama chu. Thil khat hetsah Pathen na. Thil khat chu hetsah ahi ti chu ken kala a jing. Hi jong ahi. Ahile ngan hal pu chu kei chadon kahin kholam bazar lama khu hung pu chu agin angai angai. Ale he lam ten lang he ti phat va hi. Ka vetna le, a inchung la adung a khu meikhu tham jat hung kichom doh. Ka dal phei uva le, ama hi ana lungdong le. Ipi a, ipi a ti, ana lungdong le le. Hiche achang in ase kha na ho, ipi pi ho chu ka ve uvin. Ahivang ama chu imacha ati pon na. Kei jong ka kipa behseh jeh chun taona ka mangin. Hiche chun thu jeh chun amun na hile. Ama chu Pathen in kaumpi jing nai ti avetsahna na. Lungthu hi na. Thil dang dang kape ho, mi ho chanvou kahoppi ho, bangin nangma lungthu hi tina. Pathen in na avetsah ahi tin kana na. Hiche chu ahi. Tunin jong in hoitah in lamin. Api te ho, api jong hi, api, amin phah lou kah le, ani amin le phah in, chule apa te ho amin phah jin chule in mun sah doh a, hilanga nomtah um diu hi aman alha ngai in, tunin Pathen in alhonpi ni mi jouse, hiche chu, alolhing tai. Keinin jong kipa vetsahna in, amani hung dingdoh a nang kul khat in silpi hon in kati. Chu, keini, ka kipapi non hin tin, nei le kou jong Pathen phatthei boh hon tahen. Kum 100 val pi anei hon in, amani jong kum 100 val cheh hing dingin Pathen koma tauve. Chang khat chang ni kan sei nom e, kipa na jan. Chana te ni chanchin ni, i sei uvin ken jong. Chang khat chang ni kan sei nom e na. Lalte hi Boljang a chen hi insah in thang kam. Insah in thang kam na ban uva. Insung khat jong kahi uvin na. Ahung chen uva pat hin. Lalte ni hi Pathen a but dan hon le, akimanchah dan hon hi. Hoilai hijongle lhahmona nei hon lou ding ahi in na. Ahung lhun hon a pat hin, Boljang ka khosah uva pat hin. Jingkah nilhah seh a, Pathen a but uva insung maicham a. Pastor tamtah, houbung upa tamtah jong, apha jou hon lou ahi in na. Tahsa le lhagao va ka monpi le ka kipana khat ahi in. Achuti bana, hilai a ahung kichonlut ding hi, he jong ka hepon in na. Jingkah hin kei jong in langa ka che, thinglhang lang ka kovai ka che, jingkah hin. Lampi a ka ga dindoh le, He nu, jan lhan haosa te na cha ka um tai atin. Ale, ka lung ahang in na. Ipi hijongle, insah jou beh a chu na um mo ham kati in na. Akisei vang a tahsa hina a kingai a, lhagao hinkho, lhagao lam hinkho a kihom tho lheh vang chun. Ama jong, ichan gei ham khat na thu hahsatna thu chu in jong kihetpi mama hi in na. Jeh chun ahung toh ding phat hin kei jong apa hi thinglhang langa ka kova. Hung doh in, le Lalte ni dalha gu tauve katin ama jong muicheng in ahung lhaisuh in na. Ka kova pat in nilhan cha ka ga um in ahung doh ding tahtah phat nung chun ka houlim le ka kap den in na. Tahsa hina in jong ka hom thon, lhagao hinkho, tahsa lam, Pathen natohna langin jong ka hom tho mama na hile na. Jeh chun ka mo ka lo in. Hijongle aman lung la chimseh na Pathen na ka tohna thei mun ka kivet na hitai ti phat in. Imacha dang jong ka seinom tapon na, ahima hitai, kati in, hijeh chun tuni hin, ken jong kakipana jal in, in hitobang Pathen in sadoh thei a, tong thei, tham thei a, akithopi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e, kipana jal in pon khat hin silpeh inge. Pathen a hatah a natoh hon le. An sim lai in. Kei jong phat chomcha ka gah nung nung. Mo jong chu mo silpeh thei chu ahi nai, ahinla. Neo khat. Lajal teni hi, neo khat. Pathen ei tahsan ho, ka phattheiboh na dong chang nam pan tauve ti chu. Tuni kei achang mong mong kahi. Amen. Hallelujah. Achang lah lah jong, aha, pe hi dingin ka kitahsan. Ajeh chu ka lungin hitabang in hin hung cheng kati. Hung khosa nge ti hi lungin jong ka gel, ka gel pon. Tah ka kitahsan pon. Pathen in tuni in acheng dingin pha eisah tai. Ama ka tahsan jal in. Ei ngailu pen Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni hiche in hi Boljang a nasatah in Pathen thuphon i tahsan jal uvin, akoi koi kho jouse in atahsan uva hi, itiem khat in abol peh toh lhon in Boljang a hin ilung among tapoi. Hichun S Khomun nom a Pathen kiphonna mun a chun in khat kinei le ti chu kalung in kagel in, in kijoh jouse hi kadong in. Ahivang cheng khat kakhut a cheng khat aum poi. Haosapu toh chulai a pi te ho khat in an joh in 25 lakhs in kakihoupi lhon in cheng khat kanei poi. Hapta khat lhinglou, ni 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 thum chelou lai in an kha kit in. Kaloinu hi alunghang tan. In mun nadei le, aneipa Pathen koma thum tan. Ipi dinga, nang cheng khat neilou, in mun hol a, lunglhai vailhai kitho nei mai ti. Ahinla ama hin, insunga chate ho toh. Kei sepai kahin jingkah matah tah duty kache ji phat phat le hin. In mun a dingin chulai a, in mun muna dingin taona namang pan ta. Aseina chun aman asei. Pathen cheng dinga pha nasah haosapi le haosapun nan kou ding ahi chu. Hapta khat lhing poi. In kou hon ahi ti. Pathen asuhmal masat pen hi haosapu le haosapi le evangelist nu ahi. Kolam jong chi masa chu in mun in thumpi pan ahi tan, ama asuhmal masat pen ahi. Ama le ngailu e. Tongkhom a, umkhom a, naicha um ding chu, koun jong atup, ijang kidei chu. Ahi chu Pathen natong koi chu, Pathen natong ham ti kihe chen mama ahi jeh in. Akom uva ama, alhahsam na khat le ni beh akihu ding. Asei sei na uva che a, natoh ding ti chu kei katup ahi. Hiche jouse Pathen in ahe in, tunin umkhom thei dingin eikoi. Evangelist nu hin evangelist pu hi. Amani jal a hi tuna ken jong. Hichan a hi lhagao lama hi nasatah a tunia kaphatchomna le thi lungmonna kaneina mun chu GMFDI mun ahi. Counseling a hung jao ho koma. Pengthahna kicheh tah kanei masang chun, van hung kiha thim, gin thim jongle kajinu kathim tham ji. Ama umna le, van gam lut, lhung nailou hinte tin kana gel ji. Anuijat lou lou le thim atah bah ahi. Chulai mun hi, pengthahna kicheh sat le, Pathen in a-angsunga um dinga kichehsel a eiseipeh na mun le. Amen. Hallelujah. Yo, haosapun asei. Atel deh deh sapa, thisan vat hong valou a, pamna mun chu ahi. Tunin chulai mun, kho le, chule GMFDI toh kinaicha a, in eilam damdoh sah, ven in Pathen thangvahna kahin pen, Pathen asuhmol ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Asuhmol ho lah hi, aban a kahin sei ding. Pamang la le asuhmol chu. Sum ijat tam in kithopi tunin jong, hiche khong hi, kapa in eipe. In lutna sang, lutna in chohpeh kit in ama chunga kipa thu kahin sei. Amen. Ka pate, ka penna ka pate. Tabang banga kin jong. Thai. Ngaina mong mong sum ijat neipe tam, chadonna ding natong ho, chadonna ding ijat pe tam. Ama chunga kipa thu kan sei. Chule, chulai ni hi sa dinga kan kigo hin, Evangelist pu, Evangelist nu amani hungin. Evangelist pu in lai mana hataona, amana in kan sa ta. Chule Evangelist pun jong, tunia thilpha bolna chungchon a jong, amana natong ho chadonna ding hi sum sang tamtah eipe. Ajat kisei pon jong ka eng se le. In hin sa ding a nang um nat mut ding vai jeh chun. No ai pi kha hi da vai pu chong a hong nung nung. Ama chunga kipa thu kan sei. Chule Evangelist nu hi ama kingailut bang hi ngailu e ti le jong pot tin. In mun haosa teni in ko va hi aman in sei khum un, ei che kha in nei. Kache phat in Evangelist nu koma kache. Heo, hiti tin haosa pu le haosa pu ni kouvin. Chuvang Pathen a kona Pathen in cheng dingin pha eisa tai. Kaji kacha tia katao nau chu Pathen asan ahitai. Kei katao lou chu. Ahivang kati. Hola ta kahol e. Chen tete ni ti chu. Lakh 10 hi gangchal a hi, alah na dum lou ta chu. Lai, ka u koma kasei la man mi a, badai hol pi a, chu hapta, thakhat val jep lai hi. Kei in mun, Boljang a kanu lam teni. Kei loinu Phalneo, naonu, toh ajipa. Amani. Koma nin, ajipa, spay a chu loan an buipi a. An ga jou jou a chu, ka vel sah kit e. Cheng khat jong thoi jong um lou va. Ama, ei kithopi ahi. Chule in sahna jong, ijat pang hitam. Sei jou lou ahi. Chule tunia chulai ceiling jong hi, amona mani bolpi ahi. Ama. Ei ngailu mong mong in. Asopi ho. A u anao te ho hita kithopi lou mai ti. Kei kithopi hi. Kolen pu hin, naopa hi. No, an thasi hin ven la. Chule dan dan. Ei kithopi no ho hi. Loupi in chona na pangin, in chun kia ding hin, nasatah in, ama hin, ei kithopi, ei tilkhou kit, lungneo lou ding ahi koi chu, ei tia kia chu lungneo kit lou ding kahi. Pathen amanchah nu in, lungneo lou ding ahi sei le, kei lungneo thei kahi poi tah kipan kahi. Ama hin in kan sa tauvin ahile, mistri hi Thangneo toh, atoh khompi ho jouse amaho jong hi, anom te, mun tila natoh anei u hin amaho hi. Hia chu, gut chu tah in bol uve. Asun ajan umlou in ti chun in toh pi kit uvin. Amaho jouse chunga kipa thu kan sei. Chule, Chief Mistri pa, naopa Lalkhosei, New Boljang a um ahin ama jong. Choi lhom cha cha ilah pi in. Chule, nikho tha itoh pi hi. Jan pung 8 pung 9, pung 10 chan atoh na jong um. Chu nikho thakhat le, jingkah pat na. Pung 9 le ahung lhung in. Ti chu. Tom ngai tah in itoh pi. Heo, kei kitho le kithopi thei pon. Sot tah tah kabun a katoh pi hi, kakithopi nai pi ne. Tu jingkah jong sticker bia hi, keiho kitho nai lou ma hung lhung kit e. Hichan hin ngai pi. Ama chunga kipa thu kan sei, natong ho jouse, Thangneo le party ho hin, naopa Lalkhosei hin amaho jouse Pathen in natoh ding ampi jing hen lang, mapui jong phatthei boh hen tia tunin thumpi lou e. Pathen a kon mong mong ahi ti hi, avel in kan seidoh nom in, Pathen phattheina vang hi, ineh phat le vang hi, anop mama jeng hi, tuni. Pathen chunga avel a kipa thu kan sei in, thilpha neo neo kan bol nom in, amasapen in Evangelist nu, ama in dindoh pi uvin tin. Mi lan dia ngam lou. Ka ji chun sei nan hijongle kei ta, kam tah in jong ka sei nom. Ka u hin ei ngailu mong mong in. Keini keu hilou, Lalchate ho, Pastor Thangneo, ban le Gogo teni, ka jan hapi ho. Ka um teng ule, ka neh diu abuipi ji. Oi va seh seh na in lang ka kile jiu. Kei ka jun ka thoh lel ji. Akoma i che le i neh ding, i sil ding, i chen ding ei boipi u. Ka kipah mama jing in. Ama chunga vel vel in kipa thu ka hin sei. Chule ama a kon ka lhagao hinkho hi tahtah khang be ahi. Ka oja phapen nahi kati ahi ama koma hi. Ama pat na hi ipi pat, iti Pathen ahouva, iti mi apui a, aban le Pathen toh akinai dan hi, hiche hi ka kimudoh hoi pen ahin. Amen. Ka chate neo lai in mol beh na Pathen kana hou chu ken jong. Ken na pumpum a hi jingkah nilhah maicham kana sempi ahi, ka ji jong umlou. Sepai mun a um ahin. Hijongle Pathen ka kou jeh chun athon in eikoipeh pon. Hallelujah. Adihtah hetna mun eipui lhung in. Tuin, hoi sel in Pathen ka he in. Ka lung among sel in. Ka u jal hin ka kipah mama in. Ka sei vang lah a, Pu John jong ka sei nom in. Ka in mun na dinga ahung lhan in. Hiche vang hi Pathen in natoh ding tai ti chu ka lungthim a. Ka kibeng lam seh ma, ka lung neo talou ahi. Pathen hung kipan ding hi ka in mun na ding ahi. Ti chu ka ngaito bang chun Pathen in suhngol ding tahtah in pe ahi. Ei suhngol pi, Pa Manglal ding. Chadonna ding, bongnoi chohna ding. Phat seh a, ka nu ka pa dan a eihung vil ji hon ahi. Pu John in khut alhah na pat na chu kei chu lung neo talou kahi. Pathen hi mol beh na ana kihou hijongle, Pathen in lampi eipe in hijeh chun tunin hung khom ho jouse, Pathen i beng phot phot le, ngol the thu a ahilou le, chate kin a puma hi taona ka man jiu chu, ka man chu, ka lunghang pumang ka man ji. Chate toh, chate hung kin a jin a, ahivanga ka ngah dih lou. Jingkah nilhah maicham chu ka ji um le um lou le ka sem ahi. Hiche chu Pathen in athon in koipeh pon tuni in phatthei gui kilhonna, Pu John ahi in ka u lam hin amani apat in Pathen hoisel in ka het a in ka mu chen in chule amani phattheina hung lunglut hi kei jong lung phat. Amen. Hallelujah. Ama hin keiho ijep hoisel jiu. Akilom e, kilom e. Mani Evangelist pu, Thena Chapu Evangelist pu, eidin doh pi, na kipa minte. Mani Haosapu, amani keini silkhompi hin, Haosapu san, ka kipah e, nangni khochaga ka pan thei. Ka kipah. Ka pa hi, hantah e vang hin, ka kigolpi hi, ka chapang suai ta. Kei toh kivop le, chapang chang hi le tai. Abana Pa Manglal, Good bye. Chila hin ngau pa. La ngau pa. Ma hi Pathen a suhmil a nu khun a vo mai thei hi. Abanin, naopa Satkhogin. Long chang a free a eibolpi hi. Ka loinu naopa hin sum ipi got na la nom poi. Ei kithopi tuni chan geiya. Abana, aban ho cheng jong, abon chan geiya. Eibolpi nalai ding ahi. Ilai pon bom geiya, khao hi ahi. Aloipa Dongminlal ding jong pon hung lahpi na phante, Satkhogin. Nalai. Ahung fit un ahi in, aloipa hi thao thunna ding, 1000 ham 2000 ham kape, napon kasilpi e. Masang chung kikon hon, natoh khom hon, tunia chi sticker hoi u sel jan tah pan aman abe e. Jan pung 10, 11 lang chan abe, tuin kah matah tho kit abe kit. Hita vet thei hung hi ham ham ahi. Ama jan le vet ve Pathen kathangvah in, Mistri Thangneo. Ka ho ahi. Mai mi phatah ahi. GMFDI sah lai jong, aji pa ka ginmo sa thei lou. Ding khom tau. Jongle, thanom tah in apang in ama jong. Apa Lalkhosei, Seipu hung o. Ama hin na katoh lou le, kalung ahang le le tin, natong ding nei usin, na eitohsah thei u ahi. Kal mong mong mi fel tah ahi, ding o lai. Nakigoi nom a, nakigoi thei u ahi. Che tile, abona, mistri ahin. Jingkah le phat cha kona nilhah le phat hetalou, chi phat hetalou. Mihem ahi. Akigoi ho, ahampha ding ahi. Kei nin contact thei ti chu kan sei nom ahi. Apen in tunia hung ho jouse, insung mite ho ahin, chule tohkhompi ho jouse, adeh in Boljang a um ho, insung mite, ka ngailut le, ama ei ngailu cha cha ka kou ahi. Amaho jong hung e. Ka kipah, achung cheh a kipa thu kan sei. Boncha, U Thangsei. U Thangsei jong hi, ama in ka sa ahi, avat apa jouse ama koma hi, permit ka la a, ka kilah jou thu ahi. Ka sei jouse, ama hin, ei phat ye hin, he hung a. Tua jong hi avat vat, thi hen lang ipi jong le. Thi hen lang, cement hen lang avat vat hi, U Thangsei in choh ding, kei a jong ama jong choh khom ding ahi. Tuna, ai tia pon khat kan silpeh diu ahi. Ka u nu jong kihet in tin, alupen tah hin, kei a dinga ha pan pen ahi jeh chun, achaina pen a kan pansah ahi. Tua hi ama pang jing lai ding ahi. Fencing ho jong thi jong khat cham nai pon, hichu hin choh khom ding. Problem ko mai thim thum ji ji ding, i toh khom ding, noi lang toh ding um, lai lang toh ding um ahi. Ka toh khompi ding pa, achaina kan pe ahi, ka kipah e. Hung khom ho jouse Pathen boh soh kei u hen. Le cha don soh kei u te. Tuni phat la ho jouse chunga kipa thu kan sei in, phat hung gei tan, tuhin, i cha donna diu, i kilhadohna diuvin, Reverend Pu, Reverend Langse, chule, chong, nen nom. Chule, kiman nom le jong le, kiman da tante, kipa thu sei ding tamtah nei soh kei diu ahin na. Phat sung gei tan, kikhop ding nilhah, kikhop ding nei nge hi jeh chun, kipa thu kisei nom jong le, sei da mai tau te, taona hin mang ing kate. Ka kipah uve Pakai. Nikho loupi tah neipeh uva. Ka naote ni, ka lalte nupa, nangin phatthei nabohna. Chulai mun hin nangman ama dinga, amani a dinga nana gon ahi ti kichen tah kahe uvin. Nakoma kipa thu kasei uvin, namin loupi sangtah kathangvah uvin ahi. Pakai, tuni in, hiche in kisahpi la pat a, dammo veisetna, mishi ho kitohkhah theina, insung boina jat chom chom toh theina lah a kon in navengin, nalungsetna vanga tuni a nangma angsunga lhandoh thei le katdoh thei a kaum uva. Tuni a conduct hin, minister hin, phat mang ho jouse nalungsetna noiya kitup tah a, abul a pat a phat ho achaina chan gei neipui tah jal uvin nakoma kipa thu kasei, namin loupi kahin thangvah uve. Tuni nikho a neiten kipana jal a, maicham asem ho hen lang, ne ding don ding asem ho jouse jong le Pakai, tuin kaphat u kichai toh kilhon uva, kane kadon ding ho nangin neisuhtheng peh uva, phatthei neiboh peh diuvin nakhut a kahin lhan kit in ahi. Tuni phat chomcha sunga nangma mitma kilom lou, kibol kha, kisei kham le lungset tah, ngaidam neichan diuvin katao uvin ahi. Phat ho jouse neichaisah tah jeh uva, kipa thu kahin sei uva, loupina, pachatna, choina nangma kahin pe uvin, thangvah pumpum in, Nazareth Jesu min katao uvin ahi. Amen. 11 na, pung 11 na ka order pan ahi. Tunia, atha ahi o. Ne thei gil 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 in, ne thei ne be thei he. Hin jong nu min chai ong tui ne thei tui e. Pa be ke pa be. Chan chu hi sa tau te, guys.